ukundilandela makazincame awuthwale umnqamlezo wakhe andilandele phakathi kwezinto ezenzekileyo uYesu kusemva kokuba edlule eTire naseTsidoni uYesu emva kokuba etyise amawaka ngamawaka abantu nalapho uYesu wedlula uyaqaphela oba baninzi abantu abondliwe nguYesu waphinda uYesu wabalumkisa ecaleni kwendlela esithi lilumkeleni igwele labaFarisi abamqonda uYesu abaziqonda nezinto azithethayo bambi kwakwaba bafundi bahamba noYesu bathi omnye komnye uthethiswa uYesu lento ba masilumkele igwele labaFarisi kuba esazoba asiphethanga sonke waphinda uYesu wabakhumbuza lonke lixesha babantu abakaqondi okokuba lemiqondiso yenziwa nguYesu ithetha ukuthini na kodwa sivapha kule vangeli emva kokuba uYesu efike eKesariya bantwana bakaThixo wethu pha kule yaseFilipi wabahlalisa phansi uYesu wathi awugqiba emva kwezinto zonke azenzileyo ecaleni kwendlela wanguYesu ngulamhla kwakusithwa mayime ngoku inqwelo ngoba singcwelekile bema bajongana noYesu wathi uYesu akubabona wabhaqa baba bantu ngathi banayo into abangayiqondiyo wavela umbuzo phofu kakade niyayazi oba ndingubani na hlezi kanti njengoba uhamba ulandela nje ulandela umuntu ongazaniyo naye uyabona oba ulandelwa kuphunywa ngemini yecawa nawe uayine zakho impahla uphume kanti awazoba ulandela umuntu onjani na wayimisa intlanganiso uYesu wathi bathaba abantu ndingubani mna ofuna ndilandela xa esukubethanda makazincame awuthwala umnqamlezo wakhe andilandele abanye abantu bathi wena unguYohane umbhaptizi kuthiwa abantu ekudala behamba noYesu abanye bathi ingathi wena unguEliya bantwana bakaThixo wethu weqapha omnye sesithi kodwa ukubetha kolwimi olu ingathi ungumprofeti uYeremiya wena aba bantu bahamba noYesu ngalo lonke lo xesha xa belandela uYesu abaqondi oba ngubani lo bamlandelayo
bantwana bakaThixo wethu athi kubo ke ngoku nina xa besitsho inoba nina nithi ndingubani na uvela pho ke ngoku uPetros akathandabuza uPetros wafumana isitshilelo esivela ngasentla kuThixo simva uPetros esithi wena ungukumkani uKristu uThixo unyana wakhe